En un mundo donde las redes sociales dominan nuestras vidas, ¿alguna vez te has preguntado si lo que ves es realmente auténtico? Hoy quiero hablarte de algo que todos necesitamos escuchar. La verdadera felicidad no necesita validación externa. Como decía el gran Haruki Murakami, las tormentas de la vida nos transforman, nos hacen más fuertes, más sabios. Mientras algunos se desviven por mostrar una vida perfecta en Instagram, otros están construyendo su camino en silencio, con determinación y autenticidad. ¿Sabes por qué? Porque quien tiene paz interior no necesita presumirla. Albert Camus nos recordó que incluso en nuestros momentos más oscuros existe en nosotros una fuerza invencible. La verdadera riqueza no se mide en likes ni en seguidores, sino en la tranquilidad de acostarte cada noche con la conciencia tranquila. No te dejes engañar por las apariencias. La autenticidad, aunque silenciosa, deja huellas imborrables. Como dijo Sartre, cada día es una nueva oportunidad para ser mejor, para ser más genuino. Si este mensaje resonó contigo, no olvides darle like y suscribirte. Juntos podemos crear una comunidad que valora lo auténtico por encima de las apariencias. Nos vemos en el próximo video.